أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: فإن العالم إذا أحب الدنيا وأهلها وجمع منها فوق الكفاية يغفل عن الآخرة وعن طاعة الله تعالى بقدر ذلك. Apabila orang yang mengajarkan ilmu agama atau orang yang punya ilmu agama atau orang yang menuntut ilmu agama, ringkas kata, lingkarannya, kelompoknya adalah orang-orang yang menuntut ilmu agama, punya ilmu agama, atau mengajarkan ilmu agama. Nah, orang ini termasuk penuntut, pengajar, pemegang ilmu. Nah, hadir di majelis, sekolah di pondok, apa yang perlu diperhatikan? Idza ahabbad dunya, bila orang itu masih ketergantungannya lawan kenyamanan dunia, dengan pembahasan inya itu maanggap harus nyaman dunianya, harus mewah dunianya, harus sugih. Dan inya, si inya, inya ini penuntut ilmu, nang sekolah di pondok pesantren, nang menghadiri majelis, tuan guru, atau nang beisi ilmu. Nah, inya maanggap bila miskin tu hina, bila miskin tu kalah, bila miskin tu kada mulia. Ini muncul misalnya di dalam hati bahwa miskin hidup, lalu merasa unda ni hina, unda ni kalah. Nah, lalu gara-gara merasa hina, lalu merasa kalah, umpat bemain. Tujuan umpat bemain supaya menang. Tujuannya kenapa jadi umpat main? Inya karena rasa di dalam hati muncul rasa kalah, rasa hina. Lalu umpat main. Tujuannya umpat main, handak menang. Bedagang. Tujuannya umpat main. Begawi dunia siang malam. Tujuannya kada junjung perintah Allah, kada. Inya handak menang. Dorongan hatinya, semangatnya muncul, handak menang. Umpat. Maka sifat urang yang umpat di meja permainan itu beundur ngalih. Bila sudah tahu umpat di meja permainan, beundur tu ngalih. Lalu main. Kadang-kadang menang, kadang-kadang kalah. Artinya, kadang-kadang bisa tesugih pada urang, kadang-kadang bisa belum bisa sugih kaya urang. Kencang tetap hati. Kaya apa supaya sugih pada urang? Ujungnya supaya jangan dihina urang. Menurut inya, supaya jangan diinjak-injak urang. Karena asal pedomannya bila miskin hina, bila miskin kalah. Ujar inya, umpat ai permainan. Bemain di meja judi dunia. Artinya, bemain handak menang. Menangnya apa? Supaya penyugihnya. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Permainan bila sudah diumpati, becabutnya tuh ngalih. Setelah bemain, menang. Dalam menang, persaingan. Kaya apa urang supaya jangan melawani sorang? Kaya apa urang supaya kalah terus lawan sorang? Nah, bila penuntut ilmu, bila tuan guru, bila urang memegang ilmu merasa miskin itu hina, tu balum masuk lagi ilmu bermanfaat dalam hatinya. Balum, balum. Nah itu, jadi renung, unda ni hadir di majlis ni berapa tahun? Unda ni sekolah agama berapa tahun? Unda ni anu begaul lawan bubuhan urang soleh berapa tahun? Hasilnya apa nang unda dapat ni nah? Hasilnya, hasilnya amun unda balum menghilangkan cinta unda lawan dunia, menghilangkan cinta, bukan kada memegang dunia, menghilangkan. Cara menghilangkan cinta, jangan menganggap bahwa sugih itu mulia, miskin itu hina. Nah, memandangnya ni nah, mun unda kada dapat beisi ini, berarti unda kada beguna hadir di majelis. Berarti unda kada beguna anu di pondok pesantren, sedangkan unda sekolah agama ni tujuannya adalah akhirat. Nah, langkah menuju akhirat dunia dulu. Nah, dunia ini jangan sampai unda cintai. Artinya jangan dicintai, jangan dianggap sugih itu mulia, miskin itu hina. Jangan. Innal alima idza ahabbad dunya. Tuan guru, para pemilik ilmu, para penuntut ilmu, masuk aja tuh berataan di situ. Idza ahabbad dunya, bila sudah atau masih maanggap miskin itu hina, sugih itu mulia, lalu umpat bakacimpung, handak jua kaya urang, karena rasa kalah. Wa ahlaha. Ahabbad dunya wa ahlaha. Kekawanannya pun orang yang kaya itu pandangannya. Akhirnya sampai kepada kada hakun bakawan orang miskin. Kada hakun. Kenapa kada hakun? Karena maanggap miskin tu hina. Wa ahlaha, yang dikawaninya orang-orang yang menurut dia mulia. Siapa? Orang sugih, orang baharta, orang bapangkat. Pokoknya orang yang dunianya lah nang banyak. Kawanannya itu, bagi dia berteman dengan itu mulia, berteman dengan orang miskin hina. Awal bermula sumbernya pandangan, pandangan dan pengetahuan yang luput. Maka am hadir di majelis membujurakan pandangan. Maka am sekolah agama membujurakan pandangan. Apa nang dibujurakan? Jangan merasa miskin itu hina. Jangan merasa miskin itu kalah. Bahkan dalami lagi agama dan terus kaji sampai puncak dasar bahwa bisa jadi miskin itu nikmat bagi yang menerimanya. Dalami lagi belajar, kaji di mana nikmatnya, di mana baiknya, di mana bagusnya. Dalami terus sampai kita hilang pandangan bahwa sugih itu kada mulia, miskin itu kada hina. Nah, kadang-kadang ngaran kada menuntut ilmu, kada belajar, kada bakawan lawan orang nang saleh-saleh, ya itu. Anak petani, maaf, karena dia hidup miskin, dia merasa hina. Dia pun cangkal bagawi, handak sugih kaya urang jua, karena menganggap sugih tu mulia. Anak orang miskin, behimat pulang sekolah, behimat pulang begawi dengan harapan sugih, karena menurut dia sugih tu mulia. Tidak. Pandangan itu adalah luput. Itu nang dibujurakan, itu nang harus disempurnaakan. Itu salah. Idza ahabbad dunya wa ahlaha wa jama'a minha fauqal kifayah. Dan inya pun mengumpulakan duit, ngumpulakan harta supaya menang pada urang, walaupun yang dikumpulkannya lebih dari yang diperlukannya. Fauqal kifayah, di atas keperluannya. Pokok kaya apa urang jangan menang, sorang terus nang menang, sorang terus nang sugih. Inya kaya ini utaknya, sugih tu mulia, sugih tu harat. Utaknya nih, miskin tu hina. Ya am jakunah rancak ku maulang, mudah-mudahan beri semangat kepada generasi muda yang kadang-kadang kuliah turun ke kuliahan. Belum tentu mereka yang kuliah itu orangnya sugih berataan, bisa aja orangnya miskin. Kadang-kadang abahnya maatarakan beojek, kadang-kadang abahnya maatarakan bebeca. Jangan merasa hina. Bila kalian merasa hina dengan punya abah tukang beca, bila merasa hina dengan abah tukang ojek, kalian telah terkena sihir dunia. Dunia ini dinamakan dunia lidana'atihi. Allah buka habis-habisan sudah. Kadada bekulit-kulitan. Ku ngarani dunia karena hinanya, bukan karena mulia. Dunia ni dingarani dunia. Tuhan tu kada bekulit-kulitan. Jar Tuhan, dunia ni hina. Kadada di sini kemuliaan. Kadada di sini kehebatan. Kalau pang bila sugih mulia, kada. Kalau pang bila sugih anu harat, sesugih apapun itu dunia, dan dunia itu hina. Di mana hinanya? Nah, lalu memperdalam. Han rancak jua sudah. Hinanya di mana? Bahwa kita kada kawa mulia lawan dunia ni nah, kada kawa. Kalau pang bila sugih mulia, bilanya nyaman tu mulia, kada. Senyaman-nyaman hidup di dunia pasti bacampur lawan sakit. Berarti kada bujur nyaman. Ya kalo? Nah, nyaman jar. Bujur gerang? Bujur gerang? Nyaman jua jar. Bisi duit banyak. Bujur gerang? Bujurlah nyaman? Kadang-kadang nang banyak bisi duit, banyak jua penyakit. Kalimat nyaman harus dipaham, kada bacampur sakit. Amun bujur nyaman, itu kada bacampur sakit. Amun masih bacampur sakit, kada nyaman. Han sampai rancak sudah ulun contohakan ceret-ceret. Ini pengantin nih. Kaya apa? Nyaman lo betutui itu. Siapa madahakan kada nyaman? Tapi hujung dari betutui, betianan. Betianan parut begembong, guring kada kawa betiharap. Belum lagi nang mengidam, knalpot dicium. Hah? Melihat muha laki muak. Itu belum lagi. Itu satu nyaman berapa sakit sudah menginggiring. Belum lagi melahirakan kaya apa kuciak-kuciaknya. Belum lagi operasi pulang melahirakan berapa dana nang habis. Nyamannya ceret-ceret tapi bercampur sakit lagi. Imbah tu pang melahirakan pang. 60 hari dulu laki inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mengocok ja gawian. Ayo, nyaman lah? Kada bujur nyaman. Imbah itu pang anak, Kayapa menggaduh? Kawalah mun kada guring inya hanyar guring sorang. Bahari waktu laki bini nyaman, sudah beranakan karena cret-cret nih. Kawalah lagi nyaman. Belum lagi melapas segala kepentingan demi anak nang digaduh. Berapa bulan, berapa bulan, berapa bulan itu nang digaduh. Nyamannya masih bercampur sakit. Pertanyaannya, adalah berarti nyaman di dunia ini? Kadada. Kadada. Nyamannya tuh mun bujur nyaman kada bercampur sakit. Amun masih bercampur sakit, itu ngarannya madu bercampur racun. Manis tapi mamatii. Kalau handak nyaman bujur di akhirat. Bujuran, nah itu makam bujur nyaman. Makan papuyu kada behera, kada ketulangan. Rakup-rakup ja ikam makan tulang papuyu tu kada ketulangan di surga. Mun di sini cucubaan bahapal makan papuyu. Tuntungnya kada, tulangnya nang sangkut. Mun kawa pulang dicabut, pang kada kawa ke dokter pulang, han, bayar pulang, nyamannya ke sini ja, sakitnya, bah, balum parut sakit, balum tapacirit, balum tabahera, balum lawang WC lagi takunci, balum kada kawa bahera lalu ke dokter jua pulang, sudah tulang masuk dokter, parut kada kawa bahera. Jadi mun dipikir-pikir, nyaman gerang makan papuyu. Pikir, asal bujur bepikir. Kalau bujur nyaman, kada becampur sakit. Justru itu dinamai dunia lidana'atihi. Kadada nang bujur harat, hebat, mulia, nyaman tu kadada di sini, kadada. Barang siapa menjawab nyaman dengan sugih, maka itu jawaban yang salah. Semakin sugih, semakin banyak urusan. Nah, semakin sugih, semakin mauk kepala. Ayo. Semakin sugih, semakin kaya urang nang turun di pesawat jua, kebabanyakan membawa tas, di gulu dua buting, di tangan dua buting, di batis dua buting, ya nanti sumbalit turun tangga tuh, kababanyakan. Nah, mendalami begamat. Nah, jadi urang nang menuntut ilmu, urang yang beisi ilmu, urang nang tuan guru, itu adalah pertama-tama yang masuk di dalam hatinya tentang keduniaan, miskin kada hina, sugih kada mulia. Jadi santai aja. Kenapa gerang betatai urang miskin? Melalar kah kesugihan sorang kada inya? Atau kemiskinan inya melalar kah kada sorang? Pas betatai kaya ini nah. Ada urang miskin misalnya bejauh. Ada urang miskin bejauh. Melalar kah? Tejangkit kah miskinnya kada sorang? Han, jahatnya dunia. Sampai karena pedoman kita miskin itu hina dan kalah, orang miskin kada hakun kita tatai. Ahlaha, kekawanan kita pun orang-orang yang seperti itu. Nang kada mau bekawan orang miskin, oh, kawanan orang nang dunia tadi pang, dunia betehe tadi, mahabat nehe. Nah, jadi ini penganten-penganten nang tuha-tuha jua, kita-kita berataan. Sebenarnya kita ini mengaji ilmu agama ini supaya kita ini jangan dibungulinya dunia. Pingkuti, tapi jangan kita menganggap itu harat, hebat. Kada, kada, kada. Jaka kawa dunia seberataan ini ampun kita, jaka kawa. Tapi kada harat. Itu kita mengikuti sesuatu yang kada kawa kita banggakan. Di mana kita handak bahara-harat, nyamannya becampur sakit, lawasnya kada lawas banar jua. Makanan ikas butuh rakungannya nyamannya. Mun masih diingkuti papuyu tu kada nyaman, mengganggu iya. Imbahnya dimakan ikas butuh sini ja, ke parut pang belum tentu jua nyaman. Bisa parut sakit. Jadi apa nang dibanggakan lawan kesugihan apa? Bisi motor, nukar bensin, han, bayar pajak, pecah lampu, nukar lampu, Kada lah, urang arti nyaman itu tuh kadada kaya itu. Mun nukar bensin keluar duit pulang, bayar pajak keluar duit pulang. Urang kada sing keluaran duit lagi, itu nang nyaman. Iya lo kok. Nah, mun masih menyiksa sorang, no. Nah, asal bepikir. Maka semakin nyaman, semakin siksaannya gonol. Semakin gaduk, semakin, itu nah orang bersepeda tuh. Bujur aja pang lambat, tapi bebensin kada. Nah, kada menyiksa. Bilanya lapah, ke pinggirnya. Tambah rabahakannya sepeda, berabah ai nya pulang, nah, berokok, jalan pulang. Bujur aja pang lambat, tapi kada menyiksa. Coba bakendaraan. Ayo. Biar ikam kaya apa menginjak kendaraan mun bensinnya habis. Nah, duit deda. Nang ngaran nyaman tuh kadada bensin itu nang bujur nyaman. Di mana kena tuh? Di surga kendaraan tuh. Nang kada bebensinan, bila ikam handak menghidupi hidup. Bila ikam handak ke kanan ke kanan, ke kiri ke kiri, mun handak jua toh bekendaraan di surga. Kada bebensinan, amun di sini masih nyamannya bercampur sakit. Nuk cari duit sagan bensin, munnya rusak ban cari duit sagan membaiki ban, nyaman lah? Kada jua. Masih uyuh, masih lapah. Jadi nyaman bercampur sakit kada nyaman. Nah, jadi sebuting lo kita, jangan kita menganggap hina miskin. Jangan menganggap kalah miskin. Dua, jangan pernah menghina orang miskin. Jangan pernah merendahkan orang miskin. Barang siapa merasa hina dengan kemiskinan, merasa kalah dengan kemiskinan, dan menghinakan orang miskin, itulah orang ahli dunia. Orang ini ahli dunia ngarannya. Nah, ini lalu diobati ya hati. Ya Allah, diobati hati. Nya salahnya tuh salah pandangan jua pang. Di mana salahnya? Maanggap bila sugih tu mulia. Nah, di situ pang awal salah. Nah, awal salah tuh di situ. Lalu ai camuh dunia persilatan. Umpat main, main ai. Oh, ada nang bedagang, ada nang ini, ada nang itu. Maharap supaya sugih, lalu kada kalah. Bila kada kalah, kada dihina urang. Mun menang, mun kalah main tarus nih, mau main tarus sampai ajal datang menjemput. Mun menang jua, ada lagi nang di atas kita nang tasugih, asa kalah pulang, maka kaitu ai tarus sampai ka mati. Nah, terus nang bujurnya kaya apa? Nang bujurnya kejar dunia. Haga aja, tapi karena disuruh oleh Allah. Tapi hati sudah begaris, kededa kehinaan memegang kemiskinan. Itu garisnya sudah nampak jelas. Unda miskin kada hina, titik. Unda ni miskin kada hina, dan urang sugih tu nah kada mulia dengan kesugihannya, jadi kada mehiri. Kalau pang bila melihat urang sugih hiri asa dikerokot dinosaurus. Kada, kada, kada. Kalau ai sugih, sugih ai itu rezekinya sudah betulis ampun sorang, rezeki sorang kadada. Tapi bukan hina dan inya kada mulia. Kada, kada. Sama aja. Kejar. Dapat. Dapat. Jawab dengan syukur. Kada dapat, jawab dengan sabar. Jawabannya bukan harus dapat. Nah, minta. Mengejar dunia, orang yang kada cinta lawan dunia, urang nih kada cinta lawan dunia, cirinya mengejar, jawabannya kada harus dapat. Nah, minta. Bila mengejar dunia harus dapat, berarti ada cinta. Ada cinta, ada katuju. Nah, duduk di toko sampai sore, kada sing payuan, bapahala. Karena niatnya sagan ongkos anak bini. Bernilai, kada ada ruginya. Bulik, kada sing payuan. Mbah apa? Sobar. Apa arti sobar? Menerima nang kada cucuk liur. Kayapa caranya maka kada cucuk liur, kenapa diterima? Pandang sesakit-sakit sorang masih ada nang lebih sakit. Segonol-gonol masalah sorang masih ada nang lebih gonol. Sorang ni untung halus. Lalu belajar nerima, nggih makasih Tuhan. Ada lagi nang gonol pada ulun sekalinya. Ada lagi nang gaduk pada ulun. Jadi nang ini halus, nggih, raditu billahi rabba. Nggih ulun terima. Menerima sabar ngaran. Padahal kada nyaman pang, pahit pang sebenarnya. Tapi nang ngaran paham bahwa di sini kada merugikan, malah untung. Untung sedikit tu pang gonol lalu, kaya minum obat nang pahit jua. Karena apa jadi mau minum? Karena melihat manfaatnya. Kenapa jadi diurut kada menyangit lawan tukang urut padahal sidin menyakiti? Karena melihat manfaatnya. Jadi kuciak-kuciak ja, aduh, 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 tapi kadada kebencian lawan tukang urut. Malah bila tuntung julung amplop beucap pulang, jangan jara paman lah, jar. Kadada kebencian. Kadada. Allah turunakan bala dan musibah asal paham bahwa sorang masih beruntung. Untungnya di mana? Banyak nang gonol pada sorang lagi. Banyak lagi nang gaduk pada sorang. Lawan sorang ni jadi turun bala ni dosa jua menyaraput. Jadi diurut sidin, kasi lahu jua menyaraput. Jadi turun ai bala. Jadi mun nang kaya itu, nggih kada papa, urut aja Tuhan ai. Urut ya, kada papa. Dan kadada sangit lawan Tuhan. Demi Allah kada sangit lawan Tuhan. Malah raditu billahi rabba. Jelas? Paham lah nih, terutama kita-kita nang anum-anuman, nang masih sebutannya menuntut ilmu, hadir di majelis. Tujuannya apa? Supaya kita ini hidup bersyukur dan hidup bersabar. Bukan harus dapat dunia. Kita jangan terbuat dalam lingkaran harus dapat tuh nah, jangan. Jangan. Kita belajar hadir di majelis, kita sekolah agama, tujuan kita bersyukur, bersabar, bersabar, bersyukur. Kada harus jawaban di dunia ini harus dapat tuh, kada, kada. Kada. Karena apa? Kada harus dapat, karena dapat belum tentu mulia. Kada mulia di situ, kada. Mulia itu bila bersyukur, mulia itu bila bersabar. Dan tenang itu bila bersyukur, tenang itu bila bersabar. Sesugih-sugih orang kalau kada bersyukur, kada tenang. Semiskin-miskin orang bila bersabar, ada ketenangan yang didapatkan. Dan itu syukur lawan sabar kada di pasar andaknya. Syukur lawan sabar kada di jalanan andaknya, di majelis ilmu, di pondok pesantren, di orang-orang saleh. Dapatkan buah syukur, dapatkan buah sabar. Kau petik di kebun surga, yaitu majelis-majelis ilmu. Ambil, petik tu buah, makan, kau temukan rasa tenang dan bahagia. Bukan harus dapat. Kada. Kada, kada harus dapat. Malah kita disuruh belajar untuk hadir di majelis sekolah agama tuh supaya nang ngaran miskin tuh kada papa. Bahkan bukan kada papa, nikmat Allah. Beruntung orang yang paham miskin itu nikmat. Beruntung orang yang diberi taufik hidayah, miskin itu anugerah. Hingga Nabi dengan doanya, Rabbana atau Rabbi ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ya. Rahasianya Allah. Nah, jadi bila imbah menuntut telah, kenapa kada tapi pamayuan? Enggak. Kada tapi pamayuan tadi pang hidup penuh masalah. Bila ikam hidup penuh masalah imbah menuntut, supaya apa hikmatnya? Supaya kita ini belajar manimpasakan syukur lawan sabar. Mun masalahnya kadada, kadada lapangan kerja. Kayapa handak mempraktekkan syukur lawan sabar amun kadada lapangan kerjanya? Lalu urang nang menuntut ilmu, urang nang pina parak lawan tuan guru, urang nang pina mendekati orang soleh tu bala aja pinanya menyeraput supaya diberi lapangan kerja. Apa nang harus dicarinya? Syukur lawan sabar. Ikam umpat besaing, bekawan lawan ahli dunia. Kenapa? Hati ikam merasa miskin tu kalah. Miskin tu hina. Umpat ai begawi, bekejar-kejaran, sikong merabuti, ikam merabuti. Sekarang, pikirakan dalam-dalam, renungi bujur-bujur. Aku pengulu nih nah, nang hadir di muka nih nah, nah seberataan nih. Kita seberataan nih nah, miskin, merasa kalah, merasa hina. Bejuang ai kita, cari duit. Cari ai duit. Nah, ulun handak menang, pian handak menang, pian handak menang, pian kawan lah. Kawan berbisnis lah. Logika aja. Hah? Ulun lawan pian kawan lah? Belum tentu. Ini yang dimaksud dunia kadang-kadang dingsanak disenggolnya. Mun kawan pulangan, kawan gerang. Ini handak menang, ini handak menang, ini handak menang, handak menang berataan di meja judi. Kawan lah? Kadada. Orang becari dunia tu barabut. Orang becari dunia tu handak menang berataan. Ulun handak menang, pian handak menang. Lalu ai bekerubut dalam satu kelompok, sama-sama becari dunia, sama-sama. Nih nah, ingatakan kata-kata ulun, sama-sama becari dunia, sama-sama merasa miskin itu hina, sugih itu mulia, bekerubut jasad mereka, tapi hati berpisah. Percaya aja. Percaya aja. Ya nang lalu bakalahi. Ya nang kada peduli asal bagus, timbul kawan sendiri dimasukakan ke penjara. Karena apa? Ya memang inya handak menang. Inya ni handak menang, kadada sejarahnya mau bakalah. Sejarahnya karena sama-sama mahaga main duit ini handak menang. Baampat ni bujur kawan tapi musuh. Bujur kada? Logikanya aja nah. Nah, terus nang kada bamusuh tu siapa? Orang yang ngejar akhirat. Yang hidupnya kada harus dapat, kada harus dapat. Bilanya kada dapat, sabar. Bila kada dapat, syukur. Udah. Masya Allah. Duit 5.000, ada orang miskin perlu julungnya, biar giginya kada, lo unda inya gin asal makan. Unda ni sabar, syukur jua pulang, inya himung, unda himung. Nah, ni orang akhirat. Ada orang dunia peduli amat. Nang begawi unda, nang makan unda. Sama jadinya, nyawa kada begawi pang, habis kada dapat duit, bapak rasakan situ bangsat ai lapar. Nah, inya kada peduli. Kenapa? Karena inya handak menang. Tulakan ke luar negeri, oh, bekerubut, mun seberataan handak sugih. Mana hati bersatu? Oleh karena itu, betulkan niat, bukan ampihan becari dunia. Kada, hati-hatilah maham luput. Ini maksudnya ininya. Jangan ada anggapan miskin itu hina, sugih itu mulia. Berilah pandangan bahwa sugih miskin sama, nang bujurnya jawaban hidup lawan dunia ini kada harus dapat. Itu aja, kada harus dapat. Ada aja buka toko, bulik sore kada dapat. Dah ai sabar ai. Nah, nang menyuruh kita sabar ni siapa pulang? Ya. Nang menyuruh kita sabar siapa? Entah kena nang bebuhan ahli dunia jua. Bulik kita ke rumah, kada dapat. Ya tak, guring aja di toko. Sudah inya betungguan di muhara lawang, diskon 50%, diskon 50%, asing payuannya. Iya tuh, tapi bisa bedagang. Jakanya lah, sudah ai, sabar. Sudah kalau bedagang, sudah, sabar. Sudah kada apa-apa, isuk pulang. Ini nang mamander kaini nah siapa? Hanya orang akhirat. Kalau orang dunia kada kaini pandirnya. Dipadahkannya kita kada bisa begawi, dipadahkannya kita kada bisa becari, dipadahkannya kita kada lihai bedagang, padahal nasib memang hari itu kada dapat. Siapa yang memberi semangat kita untuk sabar? Siapa yang memberi pandangan positif lawan kita? Sabar, isuk pulang kena becari. Aja, udah ai, dah istirahat. Ini banyu, ini wadai. Ada aja jua rezeki, dah. Nyaman utak, nyaman kepala. Entah kena bini kita nang kaini. Sudah kada payu di pasar, bulik ke rumah. Amunnya nang bini urang akhirat, sabar. Kaya sudah hayang ai, kada papa. Mau pian, ya Allah, kesian pian seharian nunggui di toko, kada dapat, kada papa ai, sabar aja. Ngomong kaya ini bini, hati laki tu tenang, damai, utak bepintar, lantang, kada stres. Ini kada. Padahal kada bisa bedagang, padahal kada bisa besar. Kenapa? Harus dapat. Kenapa gerang? Sehebat apa gerang dunia ini harus dapat? Semulia apa gerang dunia ini harus dapat tuh nah. Harus. Kenapa gerang? Kita disuruh untuk ngejar dunia, tapi kita karena disuruh, jaka karena kita kada. Demi Allah kita kada mahaga dunia. Kenapa? Inya hina. Inya kada baharaga di mata kita. Cuma disuruh Tuhan menjumput, disuruh itu aja. Jaka kada disuruh, baapa kita maambil? Kada baharaga. Kita handak akhirat. Kita handak kenikmatan akhirat, tapi jar Tuhan, haga. Nggih. Hati kita kada dapat, ya kada papa. Mudahan Allah beri taufik hidayah kepada hati kita. Jadi mengejar dunia ini kada pusang, mengejar dunia ini kada sakit hati, tetapi malah merasa senang. Kada harus dapat, kada harus. Nang masuk PNS sekalinya kada lulus, sabar ai. Mbah kayapa? Menangis begulung di tengah kertak. Baapa? Lingsak peler. Baapa? Nah, nang menyuruh, sabar ai sudah, kada papa, sudah belum rezekinya. Kan manis, tenang nang kada lulus nih, damai hatinya. Karena ada yang beri semangat. Nih kada, ya nyawa sing belajaran pang. Mongol tambuk bangsat nih. Kenapa gerang harus lulus kah? Harus kah? Harus dapat kah? Kayapa harus dapat? Dunia dikejar bukan harus dapat. Dunia boleh dikejar, dapat alhamdulillah, kada dapat sabar. Nah, mengaji syukur lawan sabarnya nih berarti nang penting, kada mahaga dunianya nih pang nang penting. Mengaji syukur lawan sabar supaya mahaga dunia nih kada sakit hati. Kayapa caranya? Syukur lawan sabar. Bila ngaji syukur lawan sabar, selamat sudah. Nah, barang siapa mencintai kenyamanan dunia, yaitu maanggap miskin itu hina, sugih itu mulia, lalu umpatlah persaingan, pertandingan, lalu handak sugih kaya urang jua. Wa ahlaha, ketuju bekerubut lawan orang-orang yang kada miskin, karena bila miskin dikerubuti itu hina. Kemudian lagi, inya selain daripada itu, wa jama'a minha fauqal kifayah, inya pun mengumpul dan menuyuk harta lebih banyak dari keperluan karena supaya menang tadi. Yaghfulu anil akhirah. Orang itu sudah hilang hatinya mengingat akhirat. Inya menjawab hidup, inya nih nah, menjawab hidup berarti harus dapat dunia. Berarti akhirat sudah kada diheraninya lagi. Berarti akhirat sudah kada dihargainya lagi. Jawaban hidupnya apa? Harus dapat dunia. Ada kita nih jadi mahaga dunia disuruh, bukan harus dapat karena disuruh banar ai. Jakanya, jaka kada disuruh, baapa? فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Bila tuntung bawirid, sembahyang, berdoa, sembahyang sunat, cari rezeki Allah. Disuruh. Dapat syukur, kada dapat sabar. Jadi berarti nang harus dikaji syukur, sabar, sabar, syukur di dalam ni dunia, bukan harus dapat. Nah, lalu di akhir zaman orang sugih menghina orang miskin, orang miskin merasa hina dengan kemiskinan. Inilah orang-orang dunia. Mudahan kita kada kaya itu. Mudahan kita orang yang kelompok bersyukur dan berusaha bersabar. Mudahan Allah beri taufik hidayah kepada kita. Karena itu tujuan kita hadir di majelis sekolah di agama, ingin memetik buah syukur, ingin memetik buah sabar. Kada handak sugih kada. Dan kada merasa kalah dengan orang yang lain sugih. Kada, kada. Kada. Malah orang bahari bila sugih besesamaan menikmati. Makan beimbai, cari kawan. Ini orang akhirat. Kadada lalu jiwa tu handak soronganan menguluh. Kadada. Kadada. Urang bahari bila panen musim di mana kebun salanjung panjang nang di belakang diangkat, bagi dulu lawan masyarakat, dirasaakan dulu. Kenapa? Sama-sama ja nyaman. Nah. Kadada handak menguluh. Kanapa? Inya kadada merasa menang lawan dunia ni. Sama ja. Santai ja muhanya. Tapi berjalan waktu, dunia menyihir. Lalu banyak orang-orang yang kena sihir virus dunia. Napa? Hina itu apa, miskin itu hina, sugih itu mulia. Diperankan oleh ahlinya pulang, nang sugih menghina orang miskin, nang miskin merasa terhina. Lalu ai lagi berjalan dunia seperti itu, akhirnya para penuntut ilmu terbuat dalam lingkaran itu, tuan guru terbuat dalam lingkaran itu. Inya kada lagi mencari syukur dan sabar. Bahkan saking jeleknya, jahatnya dunia, dijulungi jawabannya syukur, jawabannya sabar. Kada percaya unda. Kada mau lagi menjawab lawan syukur. Kada mau lagi menjawab lawan sabar. Jawabannya harus dapat. Terlibat para penuntut ilmu, terlibat para tuan guru, terlibat para orang-orang alim masuk dalam lingkaran itu, harus dapat. Mudahan Allah selamatkan dunia dengan sihirnya, jangan sampai masuk dalam hidup dan kehidupan kita. Ujar urang bahari, syukuri apa adanya. Syukuri apa adanya. Dah, syukuri kalo, kadada lah dapati, kadada, syukuri bila dapat. Bila kada dapat, nang ada tu disyukuri, selesai. Syukuri. Di mana dapat syukur? Di toko? Kada mungkin. Di kantor? Kada mungkin. Dapatnya di majelis ilmu, dapatnya di pengajian. Tenang hati. Kenapa jadi wani behutang behimat-himat? Karena persaingan permainannya harus behutang. Coba jangan umpat, syukuri apa nang ada. Santai aja, behutang silahkan, tapi bayangan bayar ada. Apalagi maaf, behutangnya behutang sejuta, bayar 2 juta, hakun. Jangan, jangan. Aku maras melihat buhan ikam, behutang sejuta, bayar 2 juta. Urang cari nang behutang sejuta, bayar 500. Kenapa jadi hakun behutang? Main pang. Main pang. Umpat di meja pang. Main. Karena merasa miskin hina. Miskin itu kalah, umpat ai main. Karena modal kadada, utang. Untung-untungan, munnya kalah, tedobol, sudah kalah, behutang lah pulang. Iya nang begantung di pohon lombok tuh. Bunuh diri. Kada usah, kada usah. Syukuri apa ada. Kena kita ini hanyar memulai. Mudahan Allah bukakan taufik hidayah kepada kita semua. Allah berikan ilmu kepada kita semua di majelis ini. Karena aku, ikam, sama kita sekelas. Guru kita adalah kitab. Kitab ini nang memberi kita pelajaran kepada aku dan kepada ikam. Kita kadada beda. Kalau pang aku harat pada ikam, ikam harat pada aku, kadada. Nang harat itu kitab guru. Mudahan Allah beri kesempatan kepada kita agar memahami dan mengerti bahwa sebenarnya dunia itu tidak harus didapat. Tapi kejar, tapi tidak harus didapat. Tidak. Jawabannya syukur, sabar. Bukan harus dapat. Harus kada. Urang begalang, ya kaya urang, sorang kada. Kenapa gerang? Apa gerang? Urangnya bakakalong, unda kada bakakalong, jadi hina. Nah, jadi pang harus ada lah. Harus, kenapa bila kada bakakalong hina? Heh. Maka am, di akhir zaman ini janganlah kita bungul. Karena bila bungul, bebungulan. Qala azza wa jalla, dalilnya firman Allah, "Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya." Gara-gara mereka mengetahui, mencintai kehidupan zahir daripada kehidupan dunia, lalu jatuh cinta, lalu merasa miskin itu hina, sugih itu mulia, kada beduit itu hina, beduit itu mulia. Gara-gara itu, "Wa hum 'anil akhirati hum ghafilun." Akhirnya mereka hilang di hati mereka itu membahas akhirat. Gara-gara dunia ni pang nang dibahas. Harus dapat. Jadi kada tapikir handak surga tu, kadada tapikir sama sakali. Kenapa? Ya habis di sini pang bapikir. Harus dapat. Maka nang kita kejar ni harus dapat ini, kita sugih. Ini ada lagi nang sugih, kejar pulang. Ada lagi nang tasugih, kejar pulang. Babila tuntungnya? Coba jawab dengan syukur. Makasih Tuhan ai, untung ulun dibari, untung jua dibari, selesai. Nah, sekarang bubuhan nang sugih-sugih nih nang hadir malam ini, motor banyak, rumah banyak, babila bejikir? Cukup dah, makan, makan berapa garang? Sepiring, sepiring sekali atau dua piring sekali, kali tiga, enam piring. Enam piring kawa ja pian nukar. Memuji Tuhannya babila? Belum cukup lagi jar. Handak berapa lagi dunia nang dikejar? Handak berapa lagi sampai harus banyakkah dunia harus memuji Tuhan? Harus betuyukkah dunia hanyar alhamdulillah, alhamdulillah? Harus separuh dunia kah muntung ini hanyar rajin membaca alhamdulillah? Han, ayo pikirakan pakai utak, hebatnya dunia mengunci muntung kita bejikir lawan Tuhan. Ayo, tekunci muntung handak bejikir. Padahal lah makan tiga kali sehari labihan. Iwak pulang ada aja, duitnya banyak. Rumah gonol aja, fasilitas rumah ada, ini ada, ada. Aturannya nah, Allahu Akbar atau la ilaha illallah, la ilaha, subhanallah, alhamdulillah. Aturannya, tapi babila waktunya nih? Haur lagi. Baapa? Handak baapa haurnya nih, baapa? Iya tuh kurang lagi. Kurangnya kaya apa? Coba pakai utak, han, hebatnya dunia memasukkan virus kurang ke utak ikam nih. Virus kurang, kurang apa ya Rasulullah? Kurang apa? Maaf nih bubuhan nang hadir malam ini ada nang bapekap. Duduk ba kaini ja nah. Ya, ada nang menambah kayu di ujung pekap supaya kawa duduk pulang. Ya. Nah, kadang-kadang pulang kebarungan ada rezeki seikung bedua singgahan makanan kasian, walaupun hanya wadai lawan banyu teh. Hakun aja hadir di majelis, sembahyang, beibadat, bejikir, nang sugih-sugih mana? Aturannya nang sugih-sugih ini nang banyak waktu beibadat. Tuh nang miskin tuh banyak beibadat waktu, nang sugih mana? Ayo. Ui. Kada coba pikirakan. Ini pakai logika lah, kita kada usah nang pakai kitab Quran, hadis, kada usah. Mun dipikir-pikir tuh, nang sugih nang banyak waktu, nang miskin ni kasian, wajar inya cari waktu begawi mencari dunia, makan kada kakaruan, minum kada kakaruan, maongkosi anak kada kakaruan, duit deda, lo kada kawa hadir ke majelis, oke, tapi mereka yang bisa hadir. Mereka yang taraweh, mereka yang beribadat, mereka baca Quran, mereka, masya Allah. Nang beduit nih babila muji Tuhan? Hah? Oi. Nda terpikir, ada nih kayak ini, merenungnya kayak ini. Berarti dunia ini menjerat. Nyamannya tuh meracuni, meolah kita, wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Hampir waktu kita kadada lagi sagan akhirat. Gara-gara sugih. Pikir-pikir sugih tu nyaman, sakalinya harat tetap buang waktu sampai Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Firdaus, ya Allah. Langsung berdoa, berwirid kada apa kada, takuni kenapa haur. Cari apa gerang lagi? Galang sudah sampai ke siku. Jaka dijual galang kawa aja makan. Rumah banyak aja, duit banyak aja. Sampai babila lagi handak bajikir, babila lagi handak. Ya Allah. Sagan anak cucu jar, anak cucu makan nih inya kena. Kada mungkin inya makan batu. Kemudian lagi, وقال النبي صلى الله عليه وسلم، من أحب دنياه أضر بآخرته، ومن أحب آخرة أضر بدنياه. Barang siapa mencintai dunia, hilang akhirat. Barang siapa mencintai akhirat, memang dunia kada seberapa, tapi bahagia. Maka mencari dunia sagan bahagia jua. Nah. Lalu Nabi berpesan, "ألا فآثر ما يبقى على ما يفنى." Pengulu nih misalnya gaji seini, syukuri, selesai. Ya lah, ulun misalnya jadi kuli, bersyukur, selesai. Tukang beca, bersyukur, selesai. Tukang ojek, bersyukur, selesai. Bujur aja miskin, tapi bahagia. Kenapa? Syukur. Mun harus dapat kamu. Kaya apa gerang patokan harus dapatnya? Kaya Nabi Sulaiman, siapa nang kawa? Nang ngaran kata-kata harus dapat tadi. Sugih, harus sugih. Kaya apa gerang? Ayo kita bertanding dulu patokannya, patokan harus dapat ini kaya apa? Bujur gerang kaya Nabi. Ulun jar asal bisi rumah, bisi ini, bisi itu, ampih ai lagi. Bujur gerang. Diunjainya pulang oleh dunia babila ampihnya. Bunyinya jar, bila ulun kena jar, baduit, rejeki labihan, ulun di majelis saja lagi. Bunyinya. Ya kalau bunyinya, mapang disugihakan Tuhan, menenya. Ya, Sa'labah tu kurang apa, sejaman lawan Nabi, sahabat Nabi, baucap di hadapan Nabi, bahwasanya bila baduit kena nyaman baibadat, jar Sa'labah. Zaman Nabi, apalagi zaman kaya kita ini, nang dunia camuhun watumburun. Nang zaman Nabi, zaman Sa'labah tu pander lawan Nabi, kena bila sugih ulun nyaman baibadat, jar Sa'labah. Sama ai, urang wahini kaitu ai jua. Doakan guru lah, bila ulun sugih kena ulun di majelis saja jadi kutu-kutu majelis, sampai wahini kada sing cungulan. Itu hebatnya dunia ikam. Dunia tuh masih menjarat lagi. Padahal mun dipikir-pikir, mereka itu yang dapat kesempatan. Mereka itu yang dapat waktu luas. Mbah, apa kurangnya lagi? Makan kawa, minum kawa, apa yo lagi? Tapi orang miskin, ya Allah, hakon aja seminggu tuh menabung begamat sagan bayar anu mobil turun ke pengajian. Allah. Allah. Tenang pulang, bulikan tatawaan. Duit habis. Duitnya habis, bulikan tatawaan aja. Karena singgah minumi urang teh, guringan, berharap, "Ya Allah, mudahan surga jinya." Karena kata-kata ini muncul, mereka menyukuri apa yang ada, terucap surga. Coba urang nang mahaga dunia tarus, inya harus dapat dunia, kada tepikir surga pang lagi. Dah, kada tepikir. Jangan tepikir, ingat ja kada. Ya harus dapat dunia. Nah, jadi itu tadi pang sudah. Kaituam dah. Kaituam, tahu lah kaituam. Kaituam tuh orang tuha. Kaituam. من أحب دنياه أضر بآخرته، ومن أحب آخرته أضر، فآثروا ما يبقى على ما يفنى. Unda madahi jar Nabi nah, nyawa tuju akhirat. Syukuri dan sabar lawan dunia, maka nyawa hidup seperti di surga walaupun belum masuk surga. Ayo aja. Jar Nabi dah kaya itu. Nah, jadi berarti kita nih di dunia nih berarti harus bacari syukur, kada harus bacari dapat. Kada harus bacari sugih, kada. Bacari syukur, bacari sabar. Di mana guru jar sabar lawan syukur tu urang bajual? Ada di warung paunjunan tu nah. Dimapa lagi? Cari sabar lawan syukur tu di pondok pasantren, di majelis ilmu, supaya dapat itu kaya buah, karena dipetik, imbah dipetik diigut, rasanya apa? Rasa nyaman tu mah. Bila kamu lewat di kebun surga, singgahlah. Buat apa? Memetik buah yang di dalamnya. Apa? Setidak-tidaknya syukur dan sabar. Apa kebun-kebun surga itu ya Rasul di dalam dunia? Majlis-majlis ilmu, majlis-majlis amal. Ambil buah. Dan itu ada di situ. Buah nang ngaran buah syukur tadi, buah sobar tadi. Nah, maunjun senang, membeca senang, maojek senang. Nang di kantor senang, ya. Nah, di mana-mana senang. Kenapa nya bersyukur berataan? Kada ada nang dibedakan. Kalu pang urang sugih mulia, urang miskin hina, kada, sama haja lakonnya teh seberataan. Kada ada mulia dengan dunia, kada. Mulia seseorang karena dengan takwa, yaitu syukur dan sabar. Mudahan Allah selamatakan hati kita. Yalah, mudahan selamat, mudahan selamat. وقال فضيل بن عياض: العالم طبيب الدين، ودواء الدنيا داء الدين، فإذا كان الطبيب يجر الداء إلى نفسه، فمتى يبرئ غيره؟ Katanya Fudail bin Iyad, kalau sudah tuan guru tuh miskin, merasa hina, lalu umpat bakacimpung jua urusan dunia. Inilah bukan berarti orang bekecimpung urusan dunia, cinta dunia, kada. Nang kubahas ini, bila hati seseorang merasa dan memandang miskin itu hina. Hah? Fakir itu hina. Dengan pandangan itu terdoronglah inya berkecimpung urusan apa? Keduniaan. Itulah yang disebut hubbud dunia. Bukan orang yang bila betoko hubbud dunia, bila di kantor hubbud, kada. Bahkan orang yang paling sugih kaya Nabi Sulaiman tidak ada sedikit pun hubbud dunia di dalam hati beliau. Kenapa? Karena beliau menganggap bahwasanya sugih kada mulia. Beliau-beliau itu para nabi, para rasul, para wali, nang ngaran hebat tu bila bersyukur, bila bersabar, bilanya parak lawan Tuhan. Dibarikah dunia kadakah? Kada harus dapat, kada harus. Amun orang ahli dunia harus dapat, karena jawabannya dunia. Nah, ini nang hubbud dunia lah, jangan salah paham. Nah, bila tuan guru, mereka-mereka itu terjebak karena merasa miskin itu hina, merasa bahwa kada baduit itu hina, lalu harus sugih, harus dapat sugih. Sedangkan tuan guru tabibuddin, seperti doktor bagi agama. Ya kan? Ya kan? Wa dawa'ud dunya da'uddin. Nah, dawa itu obatnya anu dunia bisa jadi penyakit bagi agama. Kalau dunia dianggap obat yang harus didapat, malah merusak bagi agama. Fa idza kana tabib yajurrud da'a ila nafsih. Apabila seorang doktor yang mendatangkan penyakit buat dirinya hingga doktornya garing jua, famata yubri'u ghairah. Babila sidin handak maobati nang lain. Maka tuan guru itu, para penuntut ilmu itu, orang yang lingkarannya majelis-majelis ilmu, inya itu sugih lawan syukur dan sabar. Itu kesugihannya nang hakiki. Dari karena itu inya kada pernah takutan ada maling yang mencuntan syukur sabar. Inya kada pernah, amun sandalnya aja hilang, itu kada kebanggaannya. HP-nya hilang kada kebanggaannya, karena dunia ini hina di matanya. Inya nang dijaganya syukur sabar, sabar syukur, itu hartanya. Nah, amunnya sudah tuan guru merasa harus ada, harus dapat, wassalam. Akhirnya melajari muridnya, nyawa harus berdunia jua. Nah, pas saya lagi camuhun ala camuhin. فإذا وفق الله العالم من العلماء للإقبال على الله وعلى أوامره والإعراض عن الدنيا وما فيها ومن فيها. Nah, jadi tinggal mari kita mudah-mudahan berkat malam ini dipadahi oleh pengarang kitab bahwa dunia itu dikejar bukan harus dapat. Karena kita kada mencintai dunia. Kita pun jadi mengejarnya karena disuruh, bukan karena cinta, bukan karena ingin, bukan karena suka. Kita jadi mengejar semata karena disuruh. Dapat alhamdulillah, kada dapat ya sabar. Kita sudah memerlukan hidup ini syukur, sabar, sabar, syukur, syukur, sabar. Bukan harus dapat, bukan harus beisi. Dan modal supaya mantap hati, biar aja kada dapat, kada papa. Apa? Di antaranya tidak ada miskin itu hina dan tidak ada sugih itu mulia. Biarkan orang bicara, orang sugih menghina kita, biar kada usah didangari. Dan kita kada harus terhina dengan kemiskinan kita, karena kita punya prinsip bahwa sesungguhnya miskin kada hina, sugih pun kada mulia. Nang bujurnya adalah kenapa jadi mengejar dunia? Bukan karena cinta, tetapi karena disuruh oleh Allah. Jaka kada disuruh, hati kita wallah kadada kepingin. Kita kada beliur lawan dunia. Kita handak akhirat. Tapi disuruh, nang ngaran hamba melaksanakan perintah. Ah, kada harus dapat. Bila dapat syukur, kada dapat kada papa. Mudahan kita dalam lingkaran seperti itu, agar kita kada pusang, agar kita kada sakit hati. Nah, selama waktu kita kita isi lawan syukur, selama waktu kita kita isi lawan sabar, itulah waktu-waktu kita isi dengan ibadat. Walaupun mungkin kita di toko, kita beribadat hakikatnya. Walaupun kita di pasar, kita beribadat hakikatnya. Karena pakaian asli kita pakaian syukur, pakaian sabar. Beda dengan orang yang apabila misalnya, maaf, sembahyang duha bila jam 9, baca idza waqa'atil waqi'ah di pagi hari, demi apa? Demi harus dapat dunia. Yang dia baca idza waqa'atil waqi'ah, yang dikerjakan adalah salat duha. Itu bukan ibadat, itu dunia. Kenapa? Karena inya meumpani Allah agar Allah harus membari inya sugih, harus dapat sugih. Siapapun mencari dunia harus dapat, itulah ahli dunia. Tidak harus dapat. Dan apalagi saking jahatnya orang dunia, dia sogok Allah dengan ibadat, dengan duha, dengan idza waqa'atil waqi'ah. Apa usaha itu jadi dilakukannya? Agar dia harus dapat dunia. Salah dan salah. Yang bujurnya tidak harus dapat dunia. Jadi mengejar bukan harus dapat, hanya semata-mata menjunjung perintah Allah. Nah, ini nang selamat. Jadi kejar dunia. Buka toko, begawi di kantor, begawi di mana, di perumahan, silakan, asal satu niat, menjunjung perintah Allah dan tidak harus dapat. Tidak harus dapat. Kenapa kada harus dapat? Ya karena kada cinta. Karena kada menuju itu. Terus apa yang harus diperpegangi? Syukur, sabar. Syukur, sabar. Itu yang diperdalam. Kenapa? Karena itu yang sebenar-benarnya tujuan hidup. Bersyukur, bersabar. Bersyukur, bersabar. Dan telah Allah padahakan di dunia ini banyak-banyak bersabar. Nabi pun tadi berpesan, "Fa'athiru ma yabqa ala ma yafna." Pilih yang kekal, jangan kau pilih yang kada kekal. Sabar, sabar. Kena mun tabiasa sabar, lahir syukur. Insya Allah. Karena sabar lawan syukur nih kayaknya berbalik sedikit aja. Bila sabar mau tuh syukur, bila sabar mau tuh syukur. Mudahan. Nah, jadi kita, ulun minta maaf, minta ridha, seakan-akan mengesahkan sesuatu yang ada di diri. Alhamdulillah selama ini kada pernah mengeluh lawan orang, kada pernah ulun meminta-minta lawan orang, kada pernah mengalihkan orang. Kenapa? Hanya satu pedoman ulun, hidup ulun kadada yang ngalihnya. Apa yang ulun kesahkan lawan orang? Karena ulun belajar, bukan baapa-apa, belajar dan mencoba hidup ulun di dalam nikmat yang harus ulun syukuri. Karena sesakit-sakit ulun, segonol-gonol masalah yang ulun sandang, ada lagi nang lebih gonol daripada ulun. Artinya untung ulun dibari sedikit, urang tu pang gonol. Untung ulun dibari sedikit, urang tu pang gaduk. Ulun bersyukur. Apa nang ulun keluhakan? Buat apa mengeluh buat ini, itu, itu, kadada, insya Allah. Mari kita coba santai. Teringat lagi sebuah kata yang pernah diucap dan dididikkan oleh Abah Guru kepada kita semua, bahwasanya sidin kada baduit, jangan bekesah lawan urang belakang, jangan bekesah lawan makhluk, jangan bepadah lawan makhluk, kada bebaras jangan bepadah lawan makhluk, kada beini jangan bepadah lawan makhluk. Kenapa? Bukan karena beban yang disandang, kadada beban. Kalu pang kelaparan tu beban, kada. Kalu pang kada makan tu beban, kada. Kalau beban lalu menyimpan muntung ni kada bekesah, barat. Lalu modelnya simpan, padahal handak bekesah lawan keluarga bahwa seorang kada makan, seorang kada baduit, beban pang. Kadada beban, justru itu menyembunyikan muntung ini mudah. Kenapa? Ini untung, orang pang sakit pada seorang, orang pang lebih bagonol pada seorang. Jadi berani ya, berani. Amunnya lah, unda ni kada baduit, unda lapar, tapi merasa beban, nyimpan. Katuhukannya mun dikucik-kucik urang takuya, inya menyimpan. Coba jangan ada simpanan, jangan menyimpan. Santai ya. Kada makan, berani ya. Kenapa jadi situ kau berani jar? Ai, untung jua tu pang 3 hari kada sing makanan. Undanya sehari ja. Jadi santai ja nda. 3 hari pang kada sing makanan, lihat di rumah sakit tuh. Napa nang dimakannya kasihan? Atan opname lawan anu tuh ada kalau di ruang ICU ngarannya. Nah, itu sing makanan berapa minggu dah. Untung jua unda 3 hari ja. Jadi apa nang nda kuya lawan pengulu, pengulu aku hidup menderita. Menderita nang apa tuh, ada lagi lebih menderita pada seorang. Jadi kadada beban yang harus disimpan. Kadada, mun menyimpani beban kada nyamannya hidup beban. Beranjang ja rumah kamar kipit, apalagi ban dituyuki di dalam anu pulang kamar. Nah, jadi kalau orang tuh lah unda ni jar banyak sandangan, lalu unda berdiam ai. Takuya akhirnya, coba jangan ada rasa sandangan. Kenapa jangan ada rasa? Nang dinikmati tu nikmat aja. Mudahan, mudahan kita kawa maamalakan kaitu. Terus kalau kadada lagi nang maamalakan kaini, siapa lagi nang maamalakan mun kada kita orang Islam? Ya. Kadada beban, kadada. Nikmat terus, senang terus. Alhamdulillah terus. Nah, mudahan itu dulu yang dapat kita dapat dari ilmu ini. Mudahan dapat berkahnya kita seberataan. Wallahu a'lam bissawab.